Короче, мен рядом ойбим. Короче, достар, бүгінгі челлендж тролль деп аталады. Және бүгін біз мына түсініксіз бір серверлер кіреміз, а? Сүйтейін атып тастаған секілді атып тастаймыз бәрін. Біз қазір рядовоймыз, рядовой. Ең кішкентай звание. Сондықтан бізде граната жоқ. Граната болса, мына бастарымды тастарсыз. Я вижу, что ты сделаешь, но спокойно. Мы ACP удостоверим, короче. О май гад, я смотрю. Есть, ACP удмах. Ахра ACP удмах, короче. Будем удостоверим, я знаю, будем контент тролли, да, без газ и так тролли. How are you? Hello, my friend. Hello, my friend. Скромник. Ой. А, скромник. ACP деген сөзден тұрады. Соны скромник. Алты немеміз бар, целіміз бар. Алты целі біз өлдіріп шоуымыз керек біз. Секіріп-секіріп жүре берем. Тум-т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 ум
Тум-тум. Өйдіп сылағып секіріп жүріміз. Бен ақыраны шық салымда, не? Күшітті оладым. Өй, дегіз. Өйден ақыланда. Ойда, бұрын өз өсілі адыр. Собачкин, о, досыме. Есіпе өз. Собачкин. Біз на жақты өрмеді, тек сер. Егізінде біз ұшық қорымыз керек біз. А, сабақ ұшықты, шықты, шықты, айналып шықты. Омайгад, шығады. Білейін, ол не абына жаққа кеткен, абыналарды көрсе болады. Шақ, кісел қалды. Лифт, жоғары қарай. Шығар жарек. Автобастағы біреу маған қарайды сосын. Ол біреу лифтке кіріп кетеді, мен сосын дымсыз қалам, лифтті шақырып, барам дегенше мен өйді қойып қалам. Сондықтан лифтті ұзайтетім, сол шақырып отқан кезде біршін шарып түзетін. Давай. Білейін ол лабиринт қоп таза. Мен жерде ешпейдің содержаниесі. Мен жерде газ көреміз. Мен осы жерде болса лайт зона е. Бәрін қарап алатын жүрмін. Лайт зона е. Ой, мистер Крэпс. Біреуіне мінем, екі қайттан лифт шақыр жүрмін. Давай. Кет, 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 қарындар маған. Ұшақ тіл қалып. Сәдер өліп атын, не өтіріс? Дешко, понимаю по-польску, ше не? Ану, польши сөйлеп атма. Do you understand in Polish? Not. Not. Do you speak Polish or something? No, no, no. I speak in English. Ah, okay. I have one question for you. Okay. Can you don't kill Oski the guard, please? He's my friend. I don't want him to die in this round, please. Okay. Yeah, thank you. Короче, достар, мен ана айтқан түсіндім. Мен досым өлтірме қоя аласың ба дейді. Бір остикл бірдеңе деді ғой. А, міне. Гилли деп тұрмын. А, жоқ, ол дегилли деп тұрмын. Danger. Light containment zone overall decontaminated. Өлтірме аласың ба дейді. Ол мен досым деді мен. Окей деп. Басында айтты, question деп бір сұрақ қоям деген түсіндім де, короче. Кейін сұрады. Кейін менен сұрады. Дос мы утром ялась, мы окей, окей, дед. Сенки юдет. Короче, уйдет, пусть на дорогая. Короче, мы гендер ялен. Короче, на кет хоп на жену скромнику. Ну, сразу выход ковара дома, мы утром грек. Давай, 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 давай. Жерди ты жоқшы. О, бэттен, о, бэттен. Братишка, бэттен, ой, все. Тебе хана, братишка. Бергель.
Учик, мама, мама. Ах ты, крыса, блин, блин. А, мобил таск, давай. My friend told me that he was killed by Togazilla. Can we focus him and kill? What is your name, friend? Wait, what is friend name? Sorry, I can't understand because it's a messy voice. Бірдеңе дедім мен өзім білмеймін бірақ. Шоқ жерік лифт. Mobile Task Force Epsilon керек. Блин, иттің досының атын білмей қалдым да. Қазір өлтіріп қойсам сол жерге жылап. Ты же говорил. Польша айтып жүреді. Короче, түсіндірейін. Мына жерде неге польскийлер көп, короче, но польский дейді ағылшынша, иә. Польскийлер көп себебі бұлар мынау есіп шығарады ғой, бірақ польскийлер шығарған, короче, Польша. Я сондайлар шығарған, короче. Ал оның неме основной емесі языкі английский іқып қойған. Шығарып тастаймыз. Қараңдар маған. Қараңдар. Давай, қараңдар. Ешкім жоқ. Ешкім жоқ. Не ап ешкім жоқ? Қарады, о май гад, қараңдар маған. Ой, екеу түсіл. Бро, don't kill time, please. That's my friend. Окей. Thank you so much, bro. You're amazing. Короче, достарым бейт, мен өтім етпейм. Короче, не вода. Жерде, она екеу қашып кетті, мен таба алмайтын. Екеуін тауып алып қарату керек тағы да ше, я жүгіргім деп отыр. Собакин қайда жүр екен? Күйім жау жүресің бәріне? Бәлі екен. Оны жүрі бірі патрон тұсып кетті. Бағана дәшкі болды ғой. Бір дәшкі жүрді. Сол дәшкі тұсып кетті бәлі бұл. Бен на есік бағана ашық еп қой. Біз көрген на жақта вайық деді. Жүрді Д-класс бұсы өлдірем. Ану МТФ. Оны өлдірмейм мен. Шигр-шигр, бани хоп, сейчас опаем жить. О май. Ну и чан на вами дикина? Эй, брюгер-да. Ау е, бөй, ача, біреу шықты, дәшкі ау деймін ұлай. Дәшкі ау. Көрмей тұрған өз сабақын. Сабақын көрмей қалма көзіңі. Сұқыр қайтасын.
чик. Собачевский хатур. Собачевс, кайдасын? Собачевс. Собачевс, оус, кайда? Че, молодой? Собачевс. Собачевс. Кетик, че собачевс. Талага бар, кырмайым ба. Эй, короче, мен тындамайм болды. Ярыстыға, короче. Ишкен тындамайм. Бәрін қырам бөлі. О, выход. Ура, ес. Газ шығам, қырам. Все, миссион. Бас сет қол. Давай, бас айқылан. Собачос. Қырам болды, қырам жүресін. Все, біттіңдер. Короче, қырамдар тұстар кәсіне оған. Please, please, don't kill, дейме. D-класс, D-класс персонал. SCP, SCP. Escape it, D-класс, escape it. Sorry, I can't hear you. Wait a moment. Блин, ағылшынша. Түсіну атырыл мені, еще ол. Польша. Ағылшын мен, типа. Ақмай, қазақ мұл? Чисто бұдырамыз. Okay, you can... Эй, я шустрый, я сделаю. Ой, меня охлопало. Thanks for game. Good luck next. Хорошо, урсатралась я, ой. Я. Хаги ваги мы. Мама солнце выпало. Чина нам джуде в отродим. Если было не а вот сюда сейчас нам трусайся. Каз на ром, будь сосен. У кирес ром тревиркать пекшо. О, сержант. Кет, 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 кет. Амин, чё? Енді біз қалған жүстейміз, ұстар. Кет, давай. Гранаталақты жүзімейм ба? Я, давай, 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 күштеге, гранаталақты жүзім. Кімдер бәрін? Кімдер бәрін? Хелло. Сендер мен өлтіргесіндер. Асым, асым, ақылсым әлі. Жүрейт. Жүрейт ақылсындыр. Ақылдысындар өсендер жаманы? Ах, кіргейіз, а? Астаға қарап жүрек, ато пингіміз ұшып атыр төбеді. Қазір скромник алдымыздан шығып қалып, дегендей. Алдымыздан шығып қалып, біз оған кездестіріп, оқ қалайсын деп. Чего, блин? А, айттым ол мені. Кездестіріп, сосын сразу астыға қарап, сөйтсе мен пингім қатып, кейін барып астыға қарап, скромниктің бетіне қарап, скромник өй деген дауыстар шығап, мен есіктерді жауып қашып, сосын есіктерін бұзылған дауыс шығып, о май гад, көтпесін. Ай, мен неде көтпімен? Онында, онек бейді. Керек, деген ауытыра бейсін. Ешкен жоқ қа. Ora di boss man. Orda visto, merda visto, erdo visto. И кризы, кризы, кризы. Erdo visto, да вот, точно, erdo visto. Осом горич. His friend, not fire. Чё, блин, если ты сама сень, кумар? Hello, my friend. Қарай сал өреге де? Кірігі сөкіне. Кел. Өте үйік.
Сам умный бабуин, да? Сам умный. Умный. Он не так умный, как я. Но не так умный, как я. Вот, прикинь. Смотри, как бабуин. Секрет моему любви. Как, не регенчан гетерватер, но... Ты чего? Совсем сдурел, блин. Не стеваться на мир. Уизни, отвахал с мужем. Блин, МТФ, That's awesome, yeah. That's perfect. Dude, can I add you on Steam? Yeah, sure. Yo, админчик, мой узер, блин, вот реком он не стим, блин, не? Да, мен, да, зим, блин. Остатный хэчот, мечот, тюрем, да? Мечот, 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 мечот. Ты его слышат. И, бреллер, слава, ты сидишь. Спектатор, да. Меня застрелили. Хорошо, посмотри. Хорошо, жить не берем. Хорошо, посмотри. Выключки уровень вот так. Кумбусан, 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 да? Е, так, е, бой. Красный газ, верни, е, ма. Плюмет пен, красный еще. Давай, let's go. Давай, кеттік, все, храм, газ. Пулемет авалдым, пулемет, все, бэттэн. Бэттэн, братишка. Жағдай мүшкіл болады енді. Әңгіме мен детпен болсын. Негізіне мен комплекске кірмейм олдым. Кеттік, давай, енді. Ой, отпады сенгі наларды. Дауын бөл бірденге қой. Ой, дауын бөл шығы. That means... Ну, прям бөліп тұр. If they're not one of those colors, then they're a terrorist. Trying to destroy the world? You should ask. Guard Titanic. Guard Titanic. I'll go by that. No, you guys think you're... Мен өтіріп сен. Titanic, stay back! No. I'm friend. Can you say I should wait for us until an MTF squad reaches your destination? What? That's weird. What are you doing? Dead. Yes, go see me, son. Ah, I need another light броня, еще мин. Блин, хуже там че. Зерни 100 ватров, не зерни 100 ватров, че? Что на тесіктерін бәрін ұйықтап қоған бұресің? Ұйықтап отырған жәрі. Өзірде ұйықтап отырған жоқ. Давай, шық. Ай, болмай қалды ғой. Алар, өлтіріп саңын бәрін көрші. Сөйлесі, өл, пожарты өздері. Я, black... Because the story of Australia... Like, some couple black people got... Блин, адам өмесін дұрып кетші бар.
This is it. Kazakhstan, baby. Я вас не отпущу, живи, мои боты. Ах, вы боты, а. Get me a complex. Do you need to send a boss on another bit? Get it. I'll start on there. Get me. Lord, most. Zah, what do you consider? Қарсы неше отряд келген альфа бері бәрін қырып тастаған. Қазір айтып тастамасам, hello losers. Hello losers. Are you not good boys? Are you noobs, losers? I'm from Kazakhstan. Are you losers? I took the sounds. Give me some of this. Keep all the pistols on the spot. Minute, pretty much is over. Minute, Travis, bro. Old Travis, minute, cut out as in the man. Old Travis, minute, not cut out. Old Travis, my comic is at Kashwagarish. Gate bunt of the group. Бұл өледіңдер ма? Білейін. Кел бұл. Ауыл. Сүйе бұл. Ау, мен осы жақтан келдім ба? Кетті үнді артқа. Кейт ағы қайттан айналып көріп болу мене. Қайтты қодан да. Керек емес сонды. Рыч. Қаз солға бұрылсам, менде выход болады кен кейт ағы. Сондықтан. Қашып үлгерген керек өрейтші. Ох, комплексі бірейзімін. Ешкін жоқ. Давай. Қаз маған автоматты бұлға жақтың автомат керегіміз. Не істеген сонда бүжерде? Бүжерде жиналы маған болды ма? О, май гад. Оны керек болады. И мұнау да керек болады екенімізге. Здесь первый такой секунды. Ок, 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 ок. Где тут такой мотор? Блин. Короче, мне надо не сервер. Вот мясо. Мясо. Ох, мазал. О, посхочный гель. Что он здесь? Казал, наверное, тут кизи стрессы, мало тут грек. А сам тоже, что ж. Лар, аль, сюлис вот роди, мя. Сюлис вот роди, тағы да мобылдасы көрді. Мені жақты бүйтіп жүргенде. Виски, оларды өлтіреді маңыз. Е, адам сәл көрді, оларды өлтіреді. Өлтіреді маңыз.